Welcome to Explore Triple A. We are back on the road. Di Annie Walsh Memorial School de sɛlibret dɛn 174th anivasari. Na so di skul dɔn de o. Tide, wi want fɔ jɔyn dɛn. Bɔt a kwik disclaimer na ya se dis vidio, wi du am layv. Ɛn bikɔs wi du am layv, na in mek di kayn bad kwaliti we yu dɔn yus fɔ gɛt na ya so, i nɔ apin so. But however, still, still, we are here. Insay 1816, di Anglican Church Missionary School, dɛn opin wan smɔl prayvet skul fɔ gal pikin dɛn na di mountainside village of Charlotte insay Freetown, wit onli et skul pikin dɛn. First day of school, et skul pikin dɛn, 1816. Wi bin dɔn go na Charlotte. Di fɔs bildin fɔ di Annie Walsh. If yu wan si am, yu nɔ bin si da vidio de, klik ya. Yɛs, ɔp na di rayt. Na in apia so, rayt ɔp de. Yu dɔn si am, ɛ? Ɔrayt, klik am. Ɔ yu kin go bak, yu kam. So afta dɛn et skul pikin dɛn de, di skul bigin with a vision fɔ ɛdyuket ɛn tren yɔŋ African gal pikin dɛn we dɛn tink se dɛn gɛt erias dɛn na dɛn layf we dɛn want fɔ mek dɛn bi bɛtɛ pipul dɛn, we go gɛt high academic performance with good training and solid Christian foundation. Dat na wetin di founders dɛn of di Annie Walsh bin gɛt in mind. Dis nem ya bin kam about. Annie Walsh na bin a yɔŋ English gal pikin we in drim na fɔ bin kam na Africa mek i kam wok as a missionary. Bɔt oya, da drim de nɔ bin ebul fɔ kam bikɔs wetin du? I bin involve in a tragic accident. If yu go ɛn wach di Charlotte vidio, yu go yɛri mɔ bɔt Annie Walsh. Go wach di Charlotte vidio. Yu go yɛri mɔ bɔt am. So wetin bin gɛt fɔ apin? In parents dɛn bin gɛt fɔ establish di Annie Walsh Memorial School Fund, we di mɔni dɛn we dɛn bin ebul fɔ gɛda, na in dɛn kɔlɛkt ɛn gi di Christian Missionary Society of the Anglican Church, ɛn na in dɛn bin yuz fɔ bil di fɔs skul bildin fɔ di Annie Walsh. Insay 1865, na in di skul kɔmɔt na Charlotte, dɛn bring am kam bay Eastern Police Clock Tower, na Kissy Road yanda, usay di skul de te tide. Ɛn dɛn bin gɛt fɔ formally nem di skul di Annie Walsh Memorial School insay 1878. Na jɔs kwik wan nɔmɔ a jɔs gi yu. Nɔto di fɔs tɛm dis wi de kam na Annie Walsh. Yu wan si di las tɛm bak we wi kam na dɛn Thanksgiving? Klik ya. Ya. But however, lɛ wi lisin to wetin wi mɔmi dɛn de se as dɛn de ɛnjɔy dɛn Thanksgiving march past. A day like today, how you did feel those days? In our days, things are very well organized. Okay. They are trying now, but you know, the numbers have increased. Increase. Yeah, so now it's difficult to organize. Right. Okay, thank you. Have fun. So una de si sɔm ɔf di ol pipul dɛm. Wi gɛt mama dɛm bɔku. Wi jɔs de tɔk to dɛm. She's 90. Who? Fon? Oh. So wi mama na ya so de sɛlibret di 174 years anniversary of Annie Walsh. Mɔmi, so yu kin tɛl wi during yu yon dez aw de lɛk tide fil? How it feel like during your days? What? It was great. We are Sierra Network. Yeah. So what's your age, Mom? Someone told me you are 90 years now. You are 91 now. Or you'll be 90 this month. Oke, yu bi 91 nɛks mɔnt in Epril. Wow. Happy birthday in advance, Mom. Have fun. Oh, you want me to take your picture? Okay, Mom. Let me help you. So dis na Grammar School Brass Band. So Grammar School na dɛn lid. Dis ia na dɛn lid. As wi de Siaka Stevens Street naw, na Grammar School Brass Band. So Grammar School na dɛn lid dis ia. As una de si, na dɛn de bifo. Dis na di Grammar School Brass Band. Wi de Siaka Stevens Street naw bay Africell Building. So wi de waka go dɔŋ bak to sɔm ɔf di skul pikin dɛn. So dis na di ol pyupil ɔf Fanny Walsh. So wi dɔn kam bak to St. Edward's Brass Band. Mom, can you tell us what class are you? Which class were you? Oke, dis pɔsin na mi yon ticha, na mi ɛd ticha. So insɛf na ol pyupil ɔf Fanny Walsh. So yu kin tɛl wi durin yu yon dez aw i fil lɛk de lɛk tide. I nɔ gri tɔk to mi, mi na skul pikin. So wi dɔn kam bak to di gad dɛn. As una de si, wi mama de ɛnjɔy di gad. So dis na di gad dɛn. So dis na di Harry Walsh Band ɔf insɛf. So wi kɔrɛntli de Siaka Stevens Street rayt naw. So wi dɔn kam bak klos to Covent Dɛ Yon Brass Band. Dis na Covent. As wi de muv towards County 3. Fɔ una we jɔs de jɔyn wi, Annie Walsh Memorial School de sɛlibret dɛn 174 years anniversary tide. Dis na Methodist Girls High School. Methodist Girls High School. na Government Model Junior Secondary School, dɛn ɛd ticha. Government Model Junior Secondary School, na dɛn yon ɛd ticha dis. Yɛ, so wi dɔn kam bak to Methodist Girls High School, dɛn yon brass band. Methodist Girls High School, na dɛn yon brass band dis. Dis na di Annie Walsh Girls Guide dɛn. Girls Guide dɛn. Yu si di Annie Walsh brass band. Annie Walsh brass band. Di Annie Walsh brass band. So di nɛks band we una de si na St. Joseph Convent dɛn yon brass band. Yɛ, so wi stil de na Gloucester Street rayt naw. As wi de muv smɔl smɔl, wi de Gloucester Street. we de biɛn na Prince of Wales Bank. So wi stil de muv sloli na Gloucester Street. Di nɛks bank na Prince of Wales Brass Band. Prince of Wales Brass Band. So di nɛks band we de biɛn na Government Trocaire Band. Government Trocaire Brass Band na in de nɛks. Government Trocaire Brass Band na in de nɛks. As una de si, wi stil de na Gloucester Street. Stil de na Gloucester Street. So di nɛks band na Government Trocaire. Bɔt wi de kam muv ɔf go bifo, ɛn wi go gɛt fɔ jɔyn di ɔda band dɛn leta. So di nɛks brass band na Government Trocaire. Government Trocaire. African Brass Band. Dis na Government Road Church Brass Band. As wi stil de luk na Gloucester Street. Wi stil de na Gloucester Street. So wi go de muv smɔl smɔl wit di krawd. Wi gɛt bɔku band dɛn we de biɛn. Yu gɛt Collegiate Band. Yu gɛt di Government Model School Band dɛnsɛf de biɛn. Bɔt wi go de muv smɔl smɔl. As tɛm de go, wi gɛt fɔ de go biɛn bak ɛn mit dɛn band dɛn de fɔ lɛ una si dɛn. Bɔt fɔ naw, wi go de muv smɔl smɔl. So rayt naw wi de bay Sam Bangura Building. Wi de go bay Victoria Park, Rokel Street. So fɔ una we jɔs de jɔyn wi, Annie Walsh de sɛlibret di 174 years anniversary tide. So rayt naw wi de heading bay Rokel Street. Wi de bay Amusement Park rayt naw, yu no. Dɛn se lɛ a tɔn to dɛn. Dɛn de wev to una. So wi de bak wit di Covent Brass Band rayt naw. As una de si, dis na Covent Brass Band. dɛn bras band una de si so. Yɛ, so rayt naw wi de bay Victoria Park, Freetown Amusement Park. Wi de go bay Rokel Street rayt naw. So as una de si, wi de muv sloli, yu no. So Annie Walsh de sɛlibret di 174 years anivasari tide. Fɔ una we jɔs de jɔyn wi. So rayt naw wi de bay Rokel Street. As wi de muv fɔ go na skul bak. Dis na di Annie Walsh Brass Band. Ready? So wi de bɛn Rokel Street rayt naw. Rokel Street bay Sierra Leone Library. Gud. So dis na di Annie Walsh Brass Band egen. Wi dɔn kam jɔyn dɛn bak. As di Gad Gad dɛn, na dɛn de frɔnt. Ɛn di Old People's Association, na dɛn de bifo. Di wayt wan una de si. Dis na di gads dɛn. Oke, so da wan de na di renjas, dis na di gad. Na di renjas dɛn dis, ɛn as una de si di gads dɛn, na dɛn de wit di blu. So wi de na Rokel Street rayt naw. So wi de mit egen di Girls School Brass Band. Girls School Brass Band na in de bifo. Ɛn dis na di gads dɛn. Dis na di gads dɛn. Yɛ, so dis na di Methodist Girls School Brass Band. Dɔn kam egen to sɔm ɔf di ol pipul dɛn ɔf di Annie Walsh School. As tide dɛn de sɛlibret di 174 years anivasari. Wi de na Rokel Street rayt naw. Dis na di St. Edward's Brass Band egen. St. Edward's Brass Band. So wi de ɔlmos aproch College Street rayt naw. Wi dɔn kam bak to di Grammar School Brass Band. Dis na di Grammar School Brass Band. Dis na di Grammar School Brass Band egen. Dɔn kam egen to di Grammar School Brass Band. As wi ɔlmos de So wi jɔs mit di Awogan past prɛsidɛnt 2016 to 2021. So, mɔmi, yu kin tɛl wi yu nem? Sylvia. Yɛ, mɔmi, so wich ia yu bin atɛnd dis skul? Oke, so aw i bin luk lɛk those days? So how it feels now that you are celebrating the 174 years? So what will be your expectation for next year? It's going to be wonderful because, you know, everybody is going to be on the line. People are coming from the diaspora to join the line. So you will see something even better than what we celebrate. We paint the streets white. Congratulations, have fun. You're welcome. So da wan de na bin di prɛsidɛnt fɔ di pas pupils of Fannie Walsh frɔm 2016 to 2021. In na bin di pas prɛsidɛnt. Na in wi jɔs tɔk to so, Sylvia. So as una de si, dis na di pas studɛnt dɛn. So as yu de si di pas pupils dɛn, yu no, yu si di pas pupils dɛn of di Annie Walsh. So wi de Godwin Street rayt naw. Wi de ɛdin bak fɔ go na di skul. na di Girls Guide. Na so una de si di Girls Guide dɛn naw. So wi de Bobby Street, de muv sloli fɔ go bak na di skul. So afta di Guards dɛn, di nɛks pipul dɛn we de biɛn na di Rangers. So na di Rangers dɛn yu de si biɛn. So afta di Rangers dɛn, na di Harry Walsh Brass Band de biɛn dɛn. So tide, Annie Walsh de sɛlibret dɛn 174 years anniversary. So rayt naw wi de na Godwin Street rayt naw, de heading bak fɔ go na di skul. So fɔ una we jɔs de jɔyn mi, so wi gɛt wich kɔmpani? Ɔrayt, dis na di SS3. Di SS3 dɛn dis. Wi dɔn tɔk to most ɔf di pas pipul dɛn, so wi de kam fɛn wan ɔ tu kɔrɛnt skul pikin dɛn we wi go gɛt fɔ tɔk to as wɛl. So dɛnsɛf go tɛl wi aw dɛn fil as dɛn de sɛlibret di 174 years tide. So a tink St. Joseph Convent Brass Band rili want fɔ du sɔntin bikɔs di skul pikin dɛn dɔn bigin dans ɔlrɛdi. Bɔt a tink dɛn wan wet lɛ dɛn gi am smɔl to di skul. As wi de muv sloli. Wɛlkɔm, a yu. SS3. And we can see you have enough energy as you keep on dancing. So tell us how it feel you celebrating the 174 years anniversary of your So what will be your expectation for next year? Have fun. So as wi de rɔndɔm Gordon Street smɔl smɔl, lɛ a sho una bifo. So una de si frɔnt. Di ol pipul dɛn na dɛn de bifo. Dis na di SS3 dɛn. So wi de Gordon Street de rɔndɔm smɔl smɔl. Wi dɔn si di Prince of Wales brass band bak. Wi go gɛt fɔ rich sɔm say usay wi go si ɔl di band dɛn we kam tide. So, bɔt fɔ naw, sins dat wi de frɔnt, na mek una de si sɔm ɔf dɛn band dɛn. Bɔt wi gɛt mɔ, wi gɛt di Rokel band, Government Model band, yu no, ɔda skul dɛn, dɛn band dɛn de biɛn. So wi go gɛt fɔ si ɔl. Bɔt fɔ naw, lɛ wi de si Prince of Wales brass band fɔ. So wetin de bak go ɔn rayt naw, sins dat wi ɔlmos de kam bak na di skul, so dɛn de bak ɔganayz di skul pikin dɛn, ɛn dɛn de ɔganayz di band dɛn as wɛl. So that's why una de si lɛk we wi dɔn rich Gordon Street, wi sɔmaw slo dɔŋ, bikɔs dɛn nid a stret layn we go rich na di skul. So that's the reason una de si se wi de slo dɔŋ na Gordon Street rayt naw, bikɔs dɛn de ɔganayz di layn dɛn, dɛn nid di band dɛn fɔ bi stret, di skul pikin dɛn fɔ bi stret. So we wi de tek ɔf frɔm ya naw, na tek go na skul. So fɔ naw, wi de Gordon Street. As una de si, Prince of Wales band dɛnsɛf dɔn ɔganayz dɛnsɛf, so dɛnsɛf de kam klosa, yu no. So fɔ una we jɔs de jɔyn wi, Annie Walsh de sɛlibret di 174 years anniversary tide. So as una de si, dis na di SS2 dɛn. Dis na SS2 skul pikin dɛn. SS3 na dɛn de bifo. Dis na di SS2. SS2. As una de si di ledi Mindu, na wan ɔf di prifɛkt dɛn we de ɛp fɔ ɔganayz di layn dɛn fɔ bi stret. Yu no. So unasɛf dɔn de si aw di layn dɛn dɔn de stret, bikɔs naw wi de ɛdin fɔ go na di skul naw. So na ya dɛn de yuz fɔ ɔganayz, fɔ gɛt a stret layn. Una de si frɔnt, una de si di pipul dɛn wit di wayt. Di pipul dɛn wit di wayt, most ɔf dɛm na di pas skul pyupil dɛn ɔf di skul. Dɛn di wan dɛn we de biɛn, yu gɛt di Guards Guard, yu gɛt di Rangers, dɛn gɛt di SS3. As a de ripɔt rayt naw, de midul di SS2 dɛn. Dis na di SS2 dɛn, yu no. So as una de si di SS2 dɛn. Dis na a mɛmba ɔf Scripture Union. Oke, so di nɛks band we de kam na Gɔvmɛnt Rokel Brass Band. As una de si, di band we dɔn go jisnɔ na Prince of Wales. Naw wi gɛt Gɔvmɛnt Rokel Brass Band. So dis na Gɔvmɛnt Rokel Brass Band. So dis na di Gɔvmɛnt Rokel Brass Band. As dɛn de du fayn tin rayt naw, una de si dis pikin dɛn ɔl de dans. Gɔvmɛnt Rokel de du fayn tin, una de si aw di skul pikin dɛnsɛf de shek dɛn bɔdi rayt naw. At list dɛn de ɛnjɔy wetin Gɔvmɛnt Rokel de gi dɛn. Yɛ. So yu de si members of the Scripture Union, L&DS members, yu no. So wi de rɔndɔm smɔl smɔl. Una dɔn de si naw di layn dɛn de stret. Una de si di prifɛkt we de ɛp ɔganayz di layn dɛn. So wi de ɛdin fɔ go na skul smɔl smɔl. So di nɛks band we una de si so na Collegiate Band dis. As wi dɔn si Rokel Band, naw na Collegiate Band. Naw na Collegiate Brass Band. Collegiate Brass Band sɛf de gi di pikin dɛn fayn tyun. As yu de si aw di pikin dɛn sɛf de shek shek dɛn bɔdi smɔl smɔl. Yu no, yu de si di pikin dɛn de shek dɛn bɔdi smɔl. Dat dɔn sho se Collegiate Band de ple wɛl fɔ dɛn. So yu de si. Yɛ, Collegiate Band de du wɛl. Yu de si di skul pikin dɛn ɔl de shek naw. Yu de si aw dɛn de shek dɛn bɔdi, ɛn Collegiate de du wɛl fɔ dɛn. Na de so dɛn de dans. So naw di skul pikin dɛn de gi bɔdi wata. Dɛn lɛk wetin Collegiate de ple fɔ dɛn, so dɛn de shek dɛn bɔdi naw. nɛks bras band we de biɛn na di Albert Academy Brass Band. Wi dɔn si Collegiate luk ple sɔmtin fayn fɔ dɛn skul pikin as dɛn shek dɛn bɔdi. So wi go si wetin Albert Academy Brass Band dɛnsɛf gɛt fɔ dɛn yon skul pikin dɛn. So dis na di Albert Academy Brass Band. Oke, lɛk a bin de se, i tan lɛk se Albert Academy dɛnsɛf dɔn du wɛl. Yɛri di krawd, yɛri di pikin dɛn de gladi. Sɔm ɔf di ol pipul dɛn. Albert Academy dɔn shɔt, di pikin dɛn de gladi. So Albert Academy de tray fɔ sho se dɛn na di bɛst band fɔ tide. Albert Academy de rili tray fɔ tɛl wi se tide na dɛn na di bɛst band, bikɔs yu de si dɛn yon krawd, ɛvribɔdi de dans. Yu no, ɛvribɔdi de gladi, de dans, di skul pikin dɛn. Yu de si? Yu si fon dɛn? Albert Academy de pas sho se tide na dɛn gɛt, bikɔs yu de si ɛvribɔdi de dans to di tyun we dɛn de ple rayt naw. Yu de si di skul pikin dɛn. Wach. So Albert Academy rili dɔn du wɛl. Wi bin fil se jɔs naw na Collegiate Band bin de du wɛl, bikɔs ɔl di pikin dɛn bin de dans. Bɔt naw una de si wetin Albert Academy dɔn du. Dɛn dɔn mek ɔl di pikin dɛn dɔn gi dɛn bɔdi wata. Bɔt wi de yɛri krawd, wi si na Albert Academy stil. Na dɛn de du wɛl so. So wi go kam si wetin na di nɛks band, wetin dɛnsɛf de pan du fɔ wi de. Bɔt Albert Academy rili dɔn tray. Dɛn dɔn bring jɔy to di pikin dɛn rayt naw. Oke. So naw di nɛks band na Government Model. Ɛn Government Model na wan pan di skul dɛn we mi atɛnd, Model ɛn St. Edward Secondary School. Na mi tu skul dɛn. So lɛ a si wetin Model de du. So dis na Government Model Band. So afta Model School Band, wi go tray fɔ waka go bifo smɔl, bikɔs as di krawd ɔlmos dɔn de rich bay Eastern Police rayt naw. So wi go go de bak bikɔs wi de klosa to di skul naw. So as una de si, una de si we dɛn gɛt stret layn naw. Yu no, so as a bin de se, na aw dɛn de yuz fɔ ɔganayz, fɔ gɛt a stret layn fɔ go na di skul. pikin dɛn, na fɔ lɛ dɛn jɔs de mach, de shek dɛn bɔdi smɔl smɔl. Bɔt dɛn nɔ ebul gi di pikin dɛn sɔntin we go mek dɛn skrim, lɛk wetin wi si Albert Academy du jisnɔ. Dis na di JSS dɛn naw. Dis na di JSS dɛn. As una de si, dis na di JSS dɛn. So wi de kam waka go bifo bak smɔl, as wi ɔlmos dɔn de rich na di skul. So lɛ wi si wetin de bifo. So wi de kam jɔyn di Albert Academy brass band egen. Dɔn jɔyn di Albert Academy brass band egen. Welcome back to the Albert Academy Brass Band. So lɛk a bin de se, Albert Academy, tide na dɛn gɛt. Dɛn de mek ɛvribɔdi de dans, ɛvribɔdi de api. Wi de go si wetin Collegiate Brass Band de pan du frɔnt egen. Dɔn kam to di Collegiate Brass Band egen. Dis na Rokel Brass Band. de Guthrie Street rayt naw. Wi de ɛdin fɔ go na di skul egen. So wi dɔn kam klos to Prince of Wales Brass Band egen. Naw wi de bitwin Prince of Wales Brass Band. Lɛk a bin se, wi de kam fɛn wan pozishɔn usay wi go gɛt fɔ tinap, we wi go si ɔl di bras band dɛn we kam tide. Rayt naw, wi de Guthrie Street, wi de aproch Eastern Police. So as una si di Prince of Wales Brass Band. Bɔt wi de muv slo slo. Wi de muv slo rayt naw, de rich ɔlmos na di skul. Wi nɔ de go tu fast egen. Na sloli til wi rich na di skul. Wach dɛn. Oke. So a tink gɔvmɛnt, oke, dis na Convent, St. Joseph Convent Brass Band, dɛnsɛf de du wɛl. Yu de si ɔl di pikin dɛn, dɛnsɛf de sing alɔng to di sɔng, so dɛn de ɛnjɔy. Yɛs, so St. Joseph Convent Brass Band dɛnsɛf dɔn shek di pikin dɛn naw. Dis na Amata Academy, na dɛn nɔmɔ de shek di pikin dɛn. So St. Joseph Convent, dɛn de gi wi gɔspɛl. Jizɔs nɛva fel wi. So wi de muv smɔl smɔl. So wan pan di gals dɛn we de na di Convent Brass Band, dɛn se dɛn want fɔ ple fɔ di pikin dɛn mek dɛn dans, bɔt di ol pipul dɛn de kam stɔp dɛn. A tink sɔm ɔf di sɔng dɛn we dɛn want ple fɔ lɛ di pikin dɛn dans, dɛn se di ol pipul dɛn de kam stɔp dɛn. So that's why dɛn disayd fɔ du gɔspɛl naw. So as una bin de yɛri di sɔng we dɛn de ple, na Jizɔs Nɛva Fel. Na da sɔng de di St. Joseph Convent Brass Band de pan du. Annie Walsh Brass Band. So wi ɔlmos de rich na di skul naw. So wi de ɔlmos de rich na di skul. Dat way una de si se wi de kam slo naw. Wi nɔ tu de du am fas lɛk bifo. Wi de rich na di skul jɔs naw. Wi de tɔk to dis uman kwik. Hi, what's your name? I se i de shem, bɔt wi wan tɔk to am. I se i de shem. So dɛn ɔlmos aproch Eastern Police naw. So wi de tray fɔ gɛt a rayt pozishɔn naw. Usay na de wi gɛt fɔ tinap. Ɔl di bras band dɛn kam pas. So una go si ɔl di band dɛn we kam tide. So di bras band we lid wi tide na di Grammar School Brass Band. Dɛn de bifo, ɛn dɛn de wit di ol pyupil dɛn. So wi ɔlmos dɔn rich na di skul naw, bikɔs na Eastern Police wi de so naw. So a de kam gɛt sɔm pozishɔn. So dis na gal skul. Dis na gal skul. Wi ɔlmos de rich na di skul naw. Una de si, wi ɔlmos de rich na di skul naw. So a dɔn kam bak to di ol pyupil dɛn. So una de si di ol pyupil dɛn. Yɛ, wi ɔlmos rich na di skul naw. As a bin se, Grammar School Brass Band na dɛn lid. So dɛn de bifo. De Eastern Police naw. So wi ɔlmos dɔn rich na di skul. Grammar School Brass Band na dɛn lid wi tide. As yu de si di ol pipul dɛn. Oke. Grammar School dɛn de gi wi Who Is Your Guy. So yu de si ivin di ol pipul dɛn de dans to am. Wi dɔn rich na di skul naw. As una de si, wi de na di skul naw. So na aw wi gɛt fɔ stej naw. Wi go si ɔl di band dɛn we kam so tide. Grammar School band na dɛn lid wi tide. Grammar School de gi wi Who's Your Guy. kɔmɔt na di ol pyupils dɛn, dɛn faynali dɔn rich bak na dɛn skul. So naw wi de tinap ya, ɔl di bras band dɛn we kam tide, dɛn go gɛt fɔ pas wi, so una go si. Una de si di ol pyupils dɛn. Dɛnsɛf dɛn dɔn lɛf am gi di pikin dɛn, so dɛn de dans. So di fɔs bras band we dɔn rich na di grama skul. Grama skul. Nɛks, wi gɛt St. Edward's. Oke, dis na Boys High School, nɔto St. Edward's. My bad. Dis na Boys High School, nɔto St. Edward's. Dis na Boys High School. Boys High School na di sɛkɔn bras band we de nɛks to Grammar School. Boys High School, na dɛn dis, na dɛn de nɛks to Grammar School. Di fɔs bras band we go insay na Grammar School. Nɛks na Boys High School. Boys High School dɛnsɛf ple fɔ anɔda sɛt ɔf ol pyupils dɛn. So di nɛks bras band we de kam na Girls High School. So wi dɔn gɛt Grammar School, wi dɔn gɛt Boys High School, naw na Girls School. Methodist Girls High School. So una ɔl we de wach, fɔ se ol pyupils ɔf Annie Walsh nɔ de, bikɔs wi nɔ si di stas dɛn tide. Wi nɔ no way wi nɔ si di stas dɛn. Fɔ se ol pyupils dɛn nɔ de. Ol pyupils ɔf Annie Walsh nɔ de. Mek wi no. So nɛks ia wi nɔ go tek wi tɛm kam na. Wi wan no if ol pyupils dɛn nɔ de. Ɔrayt, so dis na di gads dɛn, di gads ɔf Annie Walsh, na dɛn dis. Dis na di gads dɛn. So afta di gads dɛn, yu gɛt di renjas dɛn. Yɛ, dis na di Girls Guides ɔf Annie Walsh. So fɔ una we de wach wi tide, Annie Walsh de sɛlibret di 174 years anniversary. Wi dɔn go rawnd. Wi stat na ya. Wi go Abacha Street, Wilberforce Street, Siaka Stevens Street, Gloucester Street, Gloucester Street. Wi go Rokel Street, Godwin Street. Naw wi de na Kissy Road, Annie Walsh. Wi de na di skul naw. Wi de na di skul naw. So di nɛks bras ban we una de si na di skul insɛf sɛf bras ban. Annie Walsh dɛn yon bras ban. As wi dɔn si Grammar School, Boys High School, Girls School, naw na Annie Walsh bras ban wi de si. Una we de wach naw, una gɛt fɔ jɔj o, wich bras ban na di bɛst ban fɔ tide. Bikɔs so, by the look of things, Albert Academy dɔn du wɛl. Bikɔs na dɛn dɔn shek di pikin dɛn bɔdi. Bɔt lɛ wi si. So a tink Annie Walsh, a nɔ no if na di skul sɔng. Is that skul sɔng? Oke, oke, dɛn skul sɔng na insay dɛn gɛt fɔ sing am. Nɔto dɛn skul sɔng. Bikɔs nɔmali, a skul bras, a skul ban, lɛk we dɛn wan rich na di skul, dɛn kin du dɛn skul sɔng. Bɔt dis nɔto dɛn sɔng. So Annie Walsh Brass Band dɔn rich wit di sɔng, Who Is Your Friend? Yɛ. No, My Friend, something like that. Na in dɛn rich wit. So di nɛks bras ban na St. Joseph Convent. So dɛn, na wan ɔf dɛn ticha de aks dɛn fɔ rimuv dɛn fɛns dɛn we. Wan ɔf dɛn ticha. So di nɛks bras ban na St. Joseph Convent. Oke, St. Joseph Convent dɛnsɛf de du Who Is Your Guy? Who Is Your Guy? So di nɛks bras ban na Prince of Wales dɛn yon bras ban. So di nɛks bras band na Gɔvmɛnt Coquelle bras band. As yu de si Gɔvmɛnt Coquelle bras band naw. A chuz fɔ kam insay di skul kɔmpawnd smɔl bikɔs una de si di ɛntrans usay na dat bin de ebul fɔ gɛt di bras band dɛn fayn dɔn disorganized bikɔs ɔf di pipul dɛn. Yu no, di pipul dɛn we kam fɔ kam wach dɛn bɔku. So a chuz fɔ kam insay di skul get naw. At list wi go ebul fɔ si di bras band dɛn wɛl we dɛn de kam. Una de si di ɔt, di pipul dɛn bɔku we kam wach. Udat kam sɔpɔt in sista, udat kam sɔpɔt in pikin, udat kam wach in padi, udat kam wach in kɔzin, yu no. Bɔt wi dɔn rich, wi dɔn kam bak na di skul. Di las band we dɔn go insay na Gɔvmɛnt Coquelle bras band. So mek wi si wich ɔda band we de nɛks. Mek wi si. Oke, Collegiate bras band na in de nɛks. Man wit di staf want fɔ disple, bɔt di pipul dɛn nɔ de gi am chans. Collegiate rili want fɔ disple, bɔt so dis na Collegiate bras band nɛks. Ɔlrayt, so Collegiate Brass Band sɛf dɔn du wɛl. So lɛ wi si di nɛks bras band we de kam. A biliv se na di Albert Academy fɔ de nɛks. So lɛ wi si di nɛks bras band. Di krawd dɔn bɔku, so dɛn de klos di get fɔs, so dɛn nɔ go kam distɔb di pikin dɛn insay. Bɔt wi de insay rayt naw, so una de si di las bras band we jɔs kam insay, na Collegiate. So di pikin dɛn, most ɔf dɛn dɔn kam bifo, so dɛn wan lɛ dɛn go bifo. So mɔ spes go de fɔ di ɔda pipul dɛn we de kam insay. So dɛn de push dɛn naw fɔ lɛ dɛn go bifo fɔs. Yu no, bikɔs di ɔda pikin dɛn sɛf de kam, dɛn want fɔ lɛ dɛn gɛt aksɛs fɔ kam insay. So dɛn disayd fɔ tɛl dɛn lɛ dɛn go bifo. Yɛ. You have to allow the others to enter. So na di rizin way dɛn klos di get. Bikɔs dɛn wan lɛ di ɔda pikin dɛn muv go bifo fɔs. So di ɔda wan dɛn sɛf go gɛt aksɛs fɔ kam insay. Di krawd tumɔs na do rayt naw. If dɛn alaw ɛvribɔdi fɔ kam insay, ya nɔ go du. Bɔt wi dɔn rich na di skul ɛn di Thanksgiving so far so good, i nays, i swit, ɛvribɔdi ɛnjɔy. Yu no, di ol pipul dɛn ɛnjɔy, di kɔrɛnt skul pipul dɛnsɛf de ɛnjɔy. Ɛn a op se unasɛf sɛf we de pan wach rayt naw de ɛnjɔy as wɛl. Yu no, bikɔs wi mek shɔ dat una nɔ mis ɛnitin na di Thanksgiving unless di chɔch savis. Yu no, wi nɔ bin ebul fɔ atɛnd di chɔch savis bikɔs wisɛf bin gɛt fɔ go atɛnd wi yon savis na wi yon chɔch dɛn we wi kin atɛnd. That's why wi nɔ bin ebul fɔ kam na di chɔch. Bɔt frɔm we di Thanksgiving stat na Eastern Police ya, wi dɔn kɔva frɔm Eastern Police. Wi go Abacha Street, Wilberforce Street, Siaka Stevens Street, Gloucester Street, Rokel Street, Godwin Street, Kissy Road to di skul. So wi de na di skul rayt naw. Yu si? Una si di get we di get chok. Na so di get chok. Oke. So dɛn se oke, dɛn se lɛ a stɔp.